Kāore e taea e te Māori āna kokoraho Tiriti o Waitangi te kōkiri i raro i ngā uara o te Kawenata Whakapūmau i ngā Tika Iwi Taketake o te Ao. Koira te heitara a te Minita i ngā Take Tiriti, a Chris Finlayson. Heoi, tērā tētahi hapū nō Te Tai Tokerau e whai whakaaro kē ana ki te kawe atu i tētahi o āna tono raupatu ki te whakakotahitanga o ngā whenua o te ao i raro i taua kawenata. Koinei te whenua e kokorahotia ana e te hapū o Te Matarahurahu. Kei raro te mena te te treaty e hainatia a a Peter, na, ka whakahokia te whenua ki nga indigenous people. Ko te treaty grounds, te whenua o nga mātou mātua tūpuna. Ka tāhaengia nga na te korokera a Busby. Ehara David Rankin i te tangata tauhou ki ēnei tūmomo whakawhiu. Inā kua tae kē tā rātou tono mō tēnei whenua ki mua i te aroaro o tētahi komiti whiriwhiri o Te Rūnanga Whakaminenga o Te Ao ki Te Āporonui. E haere ana ana mātou ki te UN ki te ki te whakahokia te whenua ki a mātou te hapa, hapu a Mataraurau. Engari mai anō te kī a te kāwanatanga ka kore te kawenata nei e whai mana ki ngā ture a Aotearoa. He rerekē ngā whakaaro o Hone Harawira. Ka taea ngā kōti o Aotearoa kia whakamanangia i wētahi o ngā wāhanga o te kawenata nei. Ā, mā tērā, ā, ka whakaturengia a tōna wā. Tērā te tūmanako. Ko tēnei te rā mō tātou, te iwi Māori. E, ka mea mai a Hone, he rā pai mō tēnei, he rā hakahirira. Oh, ko tēnei te wā, Hone, ko tēnei te wā. Engari e ai ki te Minita mō ngā Take Tiriti, he koretake noa ngā momo kerēme nei a Te Matarahurahu. Ahakoa ā mātou tono ki te Minita Take Tiriti a Chris Finlayson ki te whakahoki utu mai mō tēnei take, auare ake. I tēnei wā kei te raru kē a ia i te hui takutai moana ki Ngāmotu. Hei tā David Rankin, ki te kore te whenua e hoki ki te iwi, ka kitea he koretake noa te kawenata whakapūmau i ngā tika tangata whenua o te ao. Roihana Nuri, Te Karere.